cio hna maw? 2026 March ni 19 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. CDM hna le SSPC a dohtu hna cu passport chuahpiak lo ding in Myaung Hlaing nih upadi thar a ser chap. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap bawizik Myaung Hlaing nih SSPC ralkap a dohtu hna, CDM cozah rianṭuan hna le thonginn in a chuakmi hna cu ramdang kalnak passport chuahpiak hna lo ding in a kham i ramdang kalnak passport kong he pehtlai in March ni 17 zan ah upadi thar a ser chap. Ministry of Home Affairs thonglaknak hrampi zong nih cu hlan ah khan cun kham hna ding in a kuttang pawl nawl a pek hna i atu cu phunglam thar tiang a ser chap cang caah CDM hna le ramkhel ruangah thongthlak a tong i luatnak a hmumi hna cu biatak tein a kham hna. Cu upadi thar cu dantatnak upadi dal 20 le dal 9 ah ramdang kalnak passport chuahpiak hna lo ding in a telh chih i Subsection F in rampi a himnak ding le rampi chawletnak a hnorsuang khotu a si tiin sualphawt khawh an si nakhnga CDM hna le anmah a dohtu hna caah timhciammam tein a ser hi a si tiah fehter in an chim. Cu bantuk ṭhiam in Myaung Hlaing nih ramdang kalnak passport kong he pehtlai in upadi thar a sermi ahcun ramdang in Myanmar ram ah kuat ṭhan a tongmi hna, a umnak ram nih nawl a buar ruangah Myanmar ram i an kuat ṭhanmi hna, minchiatnak cazin ah an khumhmi hna le ramchung ramleng upadi pakhatkhat a buar ruang i dantatnak a tongmi hna zong passport chuahpiak hna lo ding in a telh chih. Cu pinah ramdang kalnak passport a dik lo ning in a sokmi le a lem in aa tuahmi hna cu a tlawm bik thla thum thla nga tiang thongthlak ding le fakpi in dantatnak pek hna ding in SSPC ralkap bawizik Myaung Hlaing nih upadi thar a sermi ahcun a telh chih tiah theih a si. Hpakant peng lungman sungcawhnak hmun ah leiminnak a chuak i minung panga an nunnak a liam. Kachin ramkulh Hpakant peng Mosisa khua i lungman sung lunghring an cawhnak hmun ah leiminnak a chuak i rianṭuantu minung panga an nunnak a liam kong Kachin hrambunh thawngzamhnak nih March ni 18 ah an thanh. March ni 17 zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah Mosisa khua in Singsing company nih lunghring an kawlnak hmun ah leiminnak a chuak i company rianṭuantu minung panga an nunnak a liam tiah theih si. Rian an ṭuan cuahmah lio ah ruahlopi in leiminnak a chuah hi a si i Singsing company in rianṭuantu panga cu lei nih a minh chih hna caah an nunnak a liam. An ruak zong an lak khawh cang hna. Hpakant hmunram chungah hin atu bantuk in lungman sung an kawlnak hmun pawl ah leiminnak a chuak lengmang. A luancia mah zongah khan Hpakant peng Myophau khua i lungman sung an cawhnak hmun ah leiminnak a chuak i pa pakhat a nunnak an liam tiah Kachin thonglaknak hrampi nih an chim. Kawlakhe peng kahdohnak ah SSPC ralkap pasarih an thi. KNDF nih meithal zun nga an lak. Karenni ramkulh Bawlakhe peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Karenni National Ladies Defense Force KNDF nih rak bu in an kah hna caah SSPC ralkap pasarih an thi i meithal zun nga zong an lak chih khawh kong Karenni thawngzamhnak nih March ni 18 ah an thanh. Hayuso Ṭha le Namphe Bawlakhe lampi zawh in mawṭaw pawl he rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap pawl cu March ni 16 ah khan Bawlakhe peng Namphe khuapawng ah KNDF nih kah ding in an bawh hna lio ah ralhmai i a kalmi SSPC ralkap pawl he an i tong i kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Ralhmai ah ke in a rak kalmi SSPC ralkap pawl he kan i tong i kaphnih kar kahdohnak a fah hi a si. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pasarih an thi i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai pinah meithal zun nga zong KNDF nih an lak chih khawh. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl hi Pariso khuapi in Bawlakhe khuapi ah thazaang chap ding in a rak chuakmi an si i SSPC ralkap pawl cu Namphe khua ah umhmun an khuar. Cun tualchung mi an umnak hmun pawl zong ah drone pawl in kahdohnak an tuah i Bawlakhe khuapi ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl zong nih tupaoh in hriamngan lunghra leng an kah cang tiah KNDF thawnglaknak hrampi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in March ninga zing zong ah khan Phayu Sawṭha le Namphe Bawlakhe lampi cungah motor pawl he rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu KNDF nih drone in an kah hna i SSPC ralkap pathum an thi. Dimoso Phayuso Bawlakhe lamthluan ah hin SSPC ralkap pawl le Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak a chuak lengmang i mizapi nih mah lampi cu hman rih lo ding in Central Karenni Nationalities Defense Force KNDF nih theihternak le ralrin peknak zong an tuah chih. Sacu khuapi kahdohnak ah SSPC ralkap pariat an thi, PDF pathum an nunnak a liam. Magwe ramṭhen nih Sacu khuapi in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna caah minung pariat an thi i ralbawi pakhat tel in hliamhma tuarmi zong an tam ngai kong tualchung hriamtlai phu Northern Tiger Force nih March 18 ah an thanh. March 14 ah khan Visacu khuapi in Mengpeng chungah rallam sial in a chuakmi SSPC ralkap thazaang 150 hrawng cu Northern Tiger Force tel in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun hmunril ah SSPC ralkap pariat an thi. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih hin Visacu khuapi in Mengpeng chungah an lut i PDF sakhan pawl an kah hna. Kahdohnak lioah a thimi SSPC ralkap ruak pahnih zong an hlonh hna i hliamhma a tuarmi lakah Bothum band ralbawi pakhat zong aa tel tiin kan theih tiah Northern Tiger Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu bantuk in rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun a luancia March ni 14 ah khan ni Sacu peng chung i a ummi PDF sakhan pahnih luhhnawh in an kah i PDF chungtel pathum an nunnak a liam pinah a dang pathum an tlaih hna tiah Northern Tiger Force nih an thanhmi ah an langhter. A thli in naa tlaitu Bangladesh rammi pali AA nih an tlaih ṭhan hna. Rakhine ramkulh chungah phungning loin nga tlaitu Bangladesh rammi pali cu Rakhine ralkap ULA AA nih an tlaih hna kong Rakhine hrambunh thawngzamhnak nih March ni 18 ah an thanh. March ni 17 ah khan Rakhine ramkulh chung rili ah a thlithup in nga tlaitu Bangladesh rammi pali cu Nat tiva in meter 850 tluk aa hlatnak hmun ah ULA AA nih tilawng pakhat he an tlaihkhih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Bangladesh rammi pali hna cu ULA AA nih upadi ning tein dantatnak pek ding ah chekhlatnak an tuah hna lio a si tiah Mangtaw peng thawnglaknak hrampi nih an chim. A luancia February ni 16 zongah khan Rakhine ramkulh chung i rili ah phung loin nga thlaitu Bangladesh rammi 73 cu Rakhine ralkap ULA AA nih an rak tlaih hna tiah theih a si. Rakhine ralkap ULA AA nih an hung phakmi Mangtaw peng le Rateṭa peng chungah a liamcia thong 25 kum October 27 in December 23 tiang ah phungning loin ngatlaitu Bangladesh rammi 79 cu ULA AA nih an tlaih hna tiah theih a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling le.